Oh, yeah. Oh. Hello. Hello, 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 hello. Hi, hi, hi. Good morning. Hi, hi, hi. Kumusta po? Ang mga aldao na ini mga tug. Anong aldaw mo niya, Ronald? Webes ano? Webes mo niya? Webes pizza. Pizza 19? 19. Di ba kaya mo niya ng pizza? Siguro ko lang po. Baka masala kita. Good morning na. Welcome po sa programang Morning Hirit. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Ang mga birthday ay 19. Uy, Sabado pala, August 21, ano? Ang pagkakagadan po ni dating Senador Noynoy Aquino. Na nangyari po dyan mga tugang sa Manila International Airport kay Ninoy Aquino International Airport niya. Ay, bueno. Ramon tadawan mga buena manong istorya. Tugang sa pag-aaga. Dali, baka may text muna sa mga alagpasanta naman ini ito. For the foolishness of God is wiser than human wisdom, and weakness of God is stronger than human strength. Corinthians 1:25. Be thankful to goodness of God. Happy Thursday, everyone. God bless us all. Yes, thank you pa rin, Ray. Good morning. Ay, kumation daan tubig. Mation ang tubig, pabulos kang nawasa, padabaon ang Legazpi nyo, timplado na tubig nin iced tea. Kabaga. At tayo nga ng pigasabi ta, kaso hapon, mga tugang so announcement tabi kang LCWD. May repair, madali lang at siguraduhong ka ha. Gari sala na ang pagsabot nindo kang kuan, kan geography kan Legazpi. Sabi kang LCWD kaso hapon, ano? Emergency Service Advisory, Emergency Leak Repair, Barangay 46 San Joaquin, Legazpi. Kaso hapon niya, from 9 a.m. to 3 p.m. Affected areas, Barangay 46 San Joaquin and Pag-asa, Rinilisan. We apologize for the inconvenience. Yan so advice ninda. Paguli ko sa harong kasuhapon na mag-aalas 5, ay nagbubulos na tubig, Ronald. Aw ano kan sumakaregos na kung maalas 6 na. Dahil nakitubig hanggang ng pasado alas 8 nin banggi. May sindong mawara ang kitubig, San Joaquin, Buda, Pag-asa, Rinilisan. Nakaabot sa Washington Drive. Nagawin kita tatao mag-identify kung hain na so, ano yan, so, tama ba yan? Tama ba? Geography? Kung hain na so mga lugar na day maapektaran, San Joaquin, Buda, Rinilisan, ang daing tubig. Nakaabot sa Washington, babanggi patin daing tubig. Ano naman kita? Mahiya naman tayo, Mahiya naman tayo, mga kaibigan sa mga kababayan natin sa Legazpi. Masupog man daw kita. Pagkarya, tultulan naman nindo ang serbisyo nindo. Pero doble baga, ito, kaso hapon po na, ano yan, so sarap pang advisory ninda, anong pizza ini? Ay, August 13, ugaring ini. So 18. Gano'n naman kita nagkasabot kung hainan mga apektado. Adi, gano'n naman seryoso ang trabaho ta. Gano'n ba kung naka mo seryoso sa trabaho nindo, ano? Gano'n ba kung na seryoso kita, mga amigo dyan sa LCWD? Kung dito naman kaya magtrabaho kitultul dyan, ano? Sabi ba ni Mayo, pakantiho na nindo ang pwesto nindo, bugtak na dyan, sumasta tao, mas maigot ako. No, man, paggagaga na naman, pigapainit na naman nindo sa kuyang payo na. Pigapainit na naman yung payo ko paggagaga.
Pamantada mo ng mga buhay naman nung bareta. Dahil mag-init ang payon. Dahil naman ng bareta sa morning hearing. Ako talaga, iyo ako. Bata di ako, nangaday ko sa kasubagi sarong balde. Makao. Makao talaga kami nga sa... Ano man na? Diyos ko. Kung dahil na kaya mag-manage kang gitultol, di ano pa man magparatiner ka mo dyan? Diba? Tatayaraon pa kita. Kaya kita nasusupog, lakaw-lakaw ka mo sa Legazpi. Araw ka ng problema tadigdi. Ka mo mga leaders dyan. Lowens Barcena, may dagdag na report. Lowens, good morning, Lowens. Hello. Go! Good morning, Tabi BP. High bloodon ka na naman. Di man, actually, practice man sana ito. Practice it. In preparation ito para dyan na 7:30 to 9. Iyo. Pig kun sa auto, gari kuan ito, gari kuan sana. Pig, painit. Painit lang. Sige, sana. Painit. Oh. Tangan ina magguan lamang, may mari lamang ang bulos kan dugo. Maray Matada ko nakadarang tubig na mainit. Pangyari. Okay, sige. Roger Tabi BP sa mga dagdag pang bareta, sarong babaeng motorista lugadan asin irido. Pagkatapos na makasalpukan ang sarong kotse. Oh my goodness. Sa may ampang ng Gadgan Happy Home Subdivision sa Purok 1 Barangay Pawa, Legazpi City Kasuhapon. Oh. Basado sa police recording Bican Legazpi City Police, ang mga embwelto sa insidente iyo ang mga minasunod. Ining kotse red metallic na Toyota Rush na may plate number PNAAF EAF 8556 na pigmamaneho ni Eduardo Mapaloria, 63 anyos, may agom, retiradong maestro, taga Doña Cecilia Subdivision, Puktol, Daraga, Albay. Ang mga pasahero kay ini, iyuman ang mga kapamilya kay ini na sinda Merly Loria Hamito, 64 anyos, sarong retired government employee, asin Nasrin Joy Hamito Loria, 29 anyos, Daraga. Mga residente ka na sambitan ng lugar na mga is likely injured. O ni ang nagrabe ang driver man kan motor na Honda XRM 125 na iyo si Jeneline Condes Morcoso, may live-in partner, taga Kumon Kamalig Albay, na seriously injured ang kamugtakan. Sa initial na investigasyon na kinundukta ng otoridad, magkasabatan ng direksyon kan duwang behikulo na kung sa inso kotse, hali sa barangay Mabinit, pasiring sa Legazpi area, amantang man ang motorsiklo, pasiring sa Tawa Cemetery, na hali sa barangay Bugtong. Pagpasiring sa lugar na pinangyarihan ng insidente, tuminik over palan ining motorsiklo sa sarong behikulo, kaya naokupar kay ni sulinya kan kotse, asin digdi na aksidenteng nabangga kay ni so kotse, head-on collision sa bumper, lumi nagapak sa tinampo, asin nagsaparnin man lain-lain ng lugad sa iyang lawas, ang motorista. Nyan. Sus ko. Tulos man ining nirespondihan kan EQRT ambulance pasiring sa BRTTH para tawanin na atensyon medikal. Parehong nagsaparmanin damage ang duwang behikulo ni na grabe. Sa ngunyan, padagos pang investigasyon kan otoridad, may kinaaraman sa nasambitan ng bagay. Pero sa kamugtakan kan na mga behikulong initabi BP, talagang magiging seryoso ini ang mga lugad na sa saparon dahilan na grabe talaga so pagkaka-aksidente. Oho. Kung manunutaran magatabi BP, ang nasambitan ng lugar, iyo man ang pinangyarihan kan aksidente kan nakoberta kan mga nakalis na aldaw dyan sa may nasambitan ng lugar. Oho, okay. Roger, yan tabi BP ang mga dagdag pang istorya. Alidigdi sa Legazpi City Police kay Pastor Boy Mata sa mobile unit. Ako po si LBB. Ako tabi, nagmotor ako kisiguro mga 10 taon. Mag-ingat po kita sa pagmotor. Maski nasa tama kang linya, pag nasabitan ka, daog ka, Ronald, taduan ruida mo. Maski, lalo na kung sala ka man na linya, lalo na. Di mo madaraan sa rason na nga tama akong linya. Nya, paano kung narungasan ka na? Paano kung nabarian ka na? Diba? Takan sarong aldaw, igwa na nga daw kinasasabat na nagbumotor, nag-overtake siya sa ano yan, sa sarong kotse. Ano kaan? May nasasabat siyang sarong jeep. Kakasangsang sa payukan jeep. At ako din nakapreno sa jeep. Kasangsang so nagmumotor. At ano ba sa tuya minapadralagan mga tugang? Gari may kargang dugo. Ano ba gari may kargang sitsaro na mahumilon?
Luway sana. Relax lang kita sa pagmumotor. Di kita masyadong magpaparagari kita nakikiumbasan. Ani po na libre kita sa man na klaseng problema. Alar Mario po, mga tugang may buwan naman ng report. Hali dyan sa luwas. Paring Al, good morning. Go. Good morning, Pare. Kunan mga local government units, duro diretso ang rollout ng vaccination kontra COVID. Dito sa Legazpi, ongoing man ang vaccination sa mga ayam kontra rabies. Sinabi ni Doc Manny Timona, si veterinarian, na niya na taon, maabot na sa 12,000 na mga ayam ang nagkaparakunahan dito sa Legazpi sa maabot naman 40 mga barangay. Hiningawan nila na maubos ang 10 mga barangay ng Legazpi. Anagos naman ang koordinasyon nila sa mga barangay officials para makuaman ang kooperasyon at mga paisaliri ng ayam. Marami ang ras at ibang mga taga-city veterinarian office, digiman ang libot para siluon at mga balaw-bagaw na ayam sa tinampo para iwas rabies. Pinaraning tayan sa Bunker 1 dog pound area para kung may gusto mag-arataman, pwede silang makipag-coordinar sa City Veterinarian Office. Ano po ka sa informasyon, digdi sa luwas, Anar Mario. Thank you, Paring Al. Mientras tanto, Jimmy Nasalita. Ay dagdag man na istorya. Hali po dyan sa 3rd District, Kalalbay. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Matrangkilo pa si Orlin Digdi sa kuyang area of responsibility sa iba pa niya itong mga istorya ning Skugunaso Republic Act 9003 ta BBP. Sa primero man sana ang ngipon ka nasabing Akta Republika, matatandaan na haros nagkapirang alkalde pa kayo Digdi Salbay, na suspender dahilan sa mga open dump site kung saan sa lindong ka nasabing lay, bawal na ini. Dapat may proper waste segregation, dangan ang mga barangay kay puhan may mga material recovery facility. DNR ang nagpapasunod ka ini, mala may mga pigrear pang DNR ombudsman ka ito, nakulaw na question mo niyan, hain na daw ang mga personang natukahan magpautob ka ini. Ini sa rason kung magkalag-kalag ka sa palibot, ang tambakan kan mga basura, mga gilid nin tinampo, kali, sapa o salog, dainanin mga MRF, Material Recovery Facility, kaya na ang mga basura sa mga gilid nin kalsada, mantang ang mga basura, dainamanin segregation. Patunay ini, nasa primero man sana, antarom kan ngipon, kanasabing Republic Act 9003, ini matapos na sa ngunyan, wala naman ni nagtutuyaw, nagsisita sa kapalibutan. Oh. Iyon kaya, pag gusto mo sa nang implementar, Kaya nga pero pag dahil na buo na implementar, lingaw na yan. Balik sa dati. Araw kita Lingaw kayan. basura, mahilin mo sa mga sapa, Ito sa nga ni mga baga, salog, sa mga LGU baga, kisiribot ki kapag takakasuhan baga, mana, nawara nga yasin daki, ano ito, dump site, baga, wala, madaman baga, forma sa sige, istorya baga. sige, meriting kan, so material, kan sanitary landfill. Oo, istorya man yan, sana. istorya. Hindi man, forma sana. Kaya, talaga, di mo ma-feel kimarayan implementasyon. Hanggang sa naman sa poon, pagkatapos, wala na. Natuod na pati ang tao. Pag may mga lay na ipapautob, sa primero man sa nangyayari. Correct. Wala na. Sustineran mo lang sa primero, tapakalipas ka, wala na yan. Wala na. Wala na yan, lingaw na naman yan. Lingaw. Madali makalingaw kita. Ang bilis nating totoo yan talagang tao, ang bilis makalimot. Yes, okay. Kaya ang basura, marurumduman ta naman ini pag may nagbaha. Nagbaha, ngayon na nasulat sa kanal. Nasulat na rin na pring kasudike. May environmental program, environment man, taro kaya. Ayaw. Pero so, masustain mo. Pa? Okay. Oo. Iyan ta, BBP. Ansa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DC, GB. Salamat, Jimmy. Mientras tanto, Jomar Bien may dagdag na report. Jomar, good morning, Jomar.
Sabihin, Jomar. Pasok, Jomar. Okay, sige, sandali lang ha. Sabi ni Dr. Alan, madali. Grabe na talagang pasalik ang LCWD. Pigdulo-duluan, malaan, alas 2 pasanakan hapon kasuhapon, wara ng turo ang gripo. Pakaraya nga yan serbisyo nindo, pasawayon ka mo, ata nangani baya. Kakalinturaong ka talaga. Tadi nagapaliwanag iyan ako, iyan na Philhydro. Hindi mo makapadangog gipaliwanag kaan. Makadangog gipaliwanag ang nadadali permi ang LCWD, pero ano ang accountability mga tugang kan Philhydro dyan. Pero anong accountability kang LCWD sa tuya ng mga ligaspin nyo? Sabi ni Ma'am Yet, magkape po kahapon na aga nga ni naglibot igdi sa Purok 3 Barangay 1 simpleyado kang LCWD. Pigparataraman ko baga manungod kan serbisyo ninda sa tubig na permina sa ng Tsokolate Festival. Wara perming tubig. Maleksyon niya ko kamo magmaningil pero palpak ang serbisyo. Nabuisit nga talaga ako sa hapon. Pamyet. Relax lang. Talata medyo retired ka na. Relax lang. Dapat relax lang kita pag-retire na. Aliwanagan ko ta kung nata ka mo apektado sa tubo pasiring sendom, nag-agi sa rinilisan, pigirahay baga so advisory ninda. Kroniktado pala na di. An mapagal nga ya pati, so nag-aalat, lalo na kung day mo aram, kung anong oras mabot ang tunay na makapiste. Morning, Noel, amigo. So mga birthday celebrators natin ni-text na ha. Jomar Biana sa linya, balikan tapos si Jomar. Good morning, Jomar. Good morning, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sarong parapadyak ang gadan matapos na mabangga kan sarong bihikulo digdi sa syudad Camtamaco kasuod mang hapon. Ang biktima na bistuhan na si Rodolfo Buatis Bien, 67 years old, balo, pedicab driver, residente kang Purok 1, Barangay Panal, Tabaco City. Na-report digdi sa Tabaco Police na alas 4:30 ang hapon kasuod mamanayaw kan sa iyang asul na pedicab ining si Bien asin digdi sa may parte kan Tabaco National High School sa Purok 6 kan Barangay Panal, pati ko na ini sa totoo kan mabundolini kan saro man na bihikulo na Toyota Innova na pigmamanayaw ni Karen Gomez Andayog, 31 anyos, accountant Marinaw Rehabilitation Center asin residente kan kaparehas man sa ng barangay o digdi sa Barangay Marirok, Tabaco City. Nagsuprir nin grabing tama sa lawas sa Sinpayo ang biktima asin kan daraw na ini sa Siga Memorial District Hospital na harani man sa nakota digdi sa pinangyayari ang kang insidente. Gada na ang naunampitan na biktima. Yan ang report. Yomar Bien, DCGB. Sa kabaga. Hindi nga ito, tagadaan. Pangyayari, adi. Mga tugang, nagbisita pala ng kasuhapon si Department of Agrarian Reform Secretary John Castres Yunes sa munisipyo kan Daraga, tanganing panginutan daw ang pagsumpa kang 71 o asin pinanginutan pala ang pagsumpa kang 71 na newly appointed and promoted na mga empleyado kan Dar sa Bicol. Nag-distribute man siya in farm machineries sa mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization Kanalbay. Katanduanes sa Sinmasbate. Sa aga, ma-distribute sinda din Certificate of Land Ownership Award o CLOA sa 137 Agrarian Reform Beneficiaries sa munisipyo kan Bula, Baaw, asin Bato. Farm machineries man sa Paraoma, Kantinambak, asin Ukampo, asin Lagunoy. Kaibahan sa mga didistributor sa mga ekipahe kan tulong hauling truck, kubota tractor, 5 motorized top-down hauler, 2 electric meat grinder, 2 power trailer, cultivator, hand tractor, thresher, asin iba pa. Sa kabilugan, kantidad daw na 10.6 million ang mga gamit sa pagtanong na i-distributor o pinag-distributor sa mga paraoma sa Bicol Region. Ayos ano? Nagyan palang kasuwapon sa Daraga si Secretary John Castres Yunes.
Oh. Imagine, nagbariwas ki 10.6 million. Kantidad mga tugang nin mga farm tools. Henry M. Ayos man. In the morning. Henry M. In the morning. Wala man ki pakinabang ang mga farmers ta. Alas 5:31 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Paring Mar, good morning Paring Mar. Good morning, Bibi. Good morning sa mga tabang-tabay. Headlines ko niya ng pagkaaga, pediatrician, sinagad sa mga magurang na magpabakuna para maproteran ang gandang mga aki. Paggamit ng face mask sa mga lugar with high cases, nagrekomendar kan Department of Health. Pagpapalawig sa voters registration, ibinasura kan Commission on Elections, pero dinagdagan ng oras kapag parehistro at ipabukas na opisina din sa alas 7 ng pagkabanggi. Utang kan PhilHealth sa Philippine Red Cross, balik na sa 550 billion pesos. Bantang Department of Health, nagagad ng dagdag na pondo para sa SRA. Anong Special SRA? Risk Allowance. Suday pa na tao? Palasyo, tiwala na dahil makulang ng health workers ngunyan na pandemya. In kaso man malawos na mag-resign ang mga health workers, may mga nakaaro na ngaya na mga bagong graduate na mga nurse. Aha. Dating health secretary asin ngunyan Congresswoman Janet Garin nagpositibo man sa COVID-19. Bantang ang Metro Manila mayors, itinaong kwenta ng una sa IATF ang masunod na quarantine status sa Metro Manila. Aha. Nag-ururon kasod ba? Nagkasundo na bahala na ang IATF kung ano man ang tendang magiging desisyon. Dati-dati ang MMC minarekomendar kung ano ang gusto nindang mangyari. Nata mo yan taday nagribok na mga mga kuan ni mga matatali na ni. Paragal na garaw ang Yung gayon? Metro Manila mayor. Iyo gayon. Buda gari nangalangan man sinda sa ekonomiya bakit magilid? Roger, may rekomendasyon na nga si Secretary Concepcion na duman sa Manila, buksan ang mga restaurant, pero ang malaw sa naso mga vakunado. Tapos kano sa karisipan man kanibatan mga pagiriba? PNP, siniguro na kontrolado kang sa kang gobyerno ang sitwasyon sa Mindanao sa Aha. pagkaposibleng spillover kan tensyon sa Afghanistan. Bantang inagat man kan mga kongresista na pundo na kang gobyerno ang drama. Manamod sa COA audit report. Sisiyan sa gobyerno mapundok. Pundo na daan drama. Ipaguna sa na kung ano ang deficiency, magparadrama pa kaya. Nya natagay say problema iyan yan baga na reparo ang kaluyahan kang ano yan Kaya ang nga ni sabi ka mga kongresista, fiscal administration kan ibang mga ahensya. Pumundo na ngayon ang gobyerno sa kada drama. Oh. Ipaguna sa na ngayon. Oh. At iba kasi amigo mong Gob, Oh. sa kataning ng probinsya. Oh. Natural lang ngayon na tigapadaran ng mga observation. Oh, Pero ngayon, kaibanan me, sa kami, dahil nagreklamo, hindi pigtutuyaw na pigpapapundo ang kuwa. Oh. Kundi, itawang kaming plato ng mga 60 dias. Magpaliwanag. Sisunod ni. Yes. Oh. Matakot nga ka mo kung magtaram ngayon tawo na pipagal na kami sa arte nindo. Iyo man lang. Pagalo naman talaga. Oho. Okay, sobra 11,000 Na? na bagong recoveries sa COVID-19 na i-restro kan Department of Health. Langgaw man yan ah. 11,000 recoveries ha. So far, BP, ang mga headlines ko niyan, napagkaaga ni Bapo kayan, abangan at tiyan, alas 7, asin alas 6. Ang sabi kan CBCB palan, namumundo sin the BP sa pagkapasar sa committee level, Iyo? kan absolute divorce bill. Yes. Okay. To dyan kan PYZ Enterprises para sa indong mga tigalidad na video radios, i-PYZ nyo na yan. Tapos Aha. na si Mr. and Mrs. Raul Barista Caldo dyan sa indang Kindangan, tampan kan LTFRB as in LTO, Regional Offices. of Okay. the Province of Legazpi City. From News Bay, sino po si Mardela. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
Alright, sige, sandali lang mga tugang 5:35 na, oras na para aramontan mga headlines, ang mga bareta, mga tugang. Sa kamugtakan kang panahon, tawagan natin ang Pag-asa para magkaigwaman kita ki informasyon mapadapit po mga tugang sa kamugtakan kan panahon. Check natin ang Pag-asa na nakabase po sa Legazpi. Kung kumusta ang magiging sitwasyon kan sa tuyang panahon. Hello, good morning. Yes, sir. Yes, sir. Aramon ta daw tabi amigong Reniel Mago ang mga balita sa kalagayan ng panahon ngayong araw. Go ahead, bossing. Kaya maray na pagkagato sa inyong Boss Henry at pag-aros na nagsabangan kasi nagdadalang kan programa kan DCGB para sa update ng niya pa ating panahon yung napagkaldaw kan Webes August 19, 2021. So ngunyan daw is sterlis po ang padagos na nakaka-apekto ngunyan sa ating bansa. At dahil po nga sa sterlis, yun nga po yung duros o mainit na duros na naghahali dyan sa dagat Pasipiko. At dahil po dyan, dauman po natin na maging na kumugtakan kan panahon sa kabikulan na init pa rin po ang temperatura na ating mamamatian. Bahagya mapanganuron, sundo sa mapanganuron lamang ang maging kondisyon na ating kalangitan. Maliban na lamang pa rin niya sa mga tsansa pa rin naman po ng mga pulo-pulo o yung mga isolated na mga pag-uran as in pagkilat, pagdaguldol. Lalong-lalo na pagsapit ng dakong hapon o bagyo. Epekto nga po yan sa tuya ng mga nabibilog naman ng mga localized thunderstorm, dala-dala nitong ating Doros Sterlis. Maging maluya, sundo sa moderato ang Doros, halis na sirangan, sundo sirangan, nalalawaman sa kabikulan, at naibanayan sundo sa moderatong ukol ng kadagatan. So dahil gale warning na nakababala sa kadagatan kan Bicol region. At pinggalaw man po natin na ang temperatura ngayon na pagkaldaw sa kabikulan dahil sa maging niya po ang ating kamugtakan kan panahon, aabot po kita ng 25 sundo 33 antas kan Celsius. Salda ngayon nagsirang ka sa bagong alas 5:33 ng pag-aga at sinasunod naman at sina alas 6:04 ng pagkahapon. Para po naman sa ating Philippine Standard Time ganap ng alas 5:38 ng pag-aga. Aliligis Pag-asa, Southern Luzon, Legazpi City, Reniel Mago nagdula. Salamat, amigo. Ingat ka mo dyan sa Pag-asa. Mabuhay. Yes, sir. Thank you, mga tugang Reniel Mago ng Pag-asa. Bicol, Pag-asa, Southern Luzon. Para po sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Bungal daw. Henry M. in the morning. Marayang panahon tango yan na Henry M. in the morning. Marayang kamugtakan kan panahon. Hold tayo, kaya po, pero magtaga, ingat-ingat mangyari, at baka mag-uran. Noraran ka mo, punon kita. Basta morning, Henry M. Bueno, Ans Galero, may dagdag na report. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, apat na mga parasira ang dakop kan mga otoridad. Matapos na inaktong madakop o mahiling na nagkukondusir ng illegal na pagsira sa Banwaan kan Vinsons, Camarines Norte. Sa impormasyong nako akan DCGB News, sa Campo General Simenola, mantang nagkukondusir daw ng Seaboard Patrol Operations ang mga membros kan Vinsons Municipal Police Station asinman ang LGU Vinsons Banday Dagat at aktong nanataraninda ang mga suspitsadong minidbid bilang sinda alias Arnel, 22 anyos alias Joel, 39 anyos alias Jason, 31 anyos asin alias Joe na sarong 45 anyos na mga parasira na nagagamit ng air compressor sa pagdakop ni sira. Sigun sa PNP Bicol, mahigot na ipinagbabawal kan lay dahil sa tuyang nasyon ang paggamit kan siring na bagay kung kaya atulos man na pinagdarapop kan mga otoridad ang mga nasambitan ng persona. Nakumpiskar sa mga suspitado ang sarong pedaso ni na air compressor, sarong pedaso ng compressor trunk, asin na tank, asin na ang mga hose, asin engine na Yamaha engine na ginamit sa indang operasyon o kaya sa indang illegal na pagsisira. Sa ngunyan, ang mga suspitsado, yaon na sa kustodya kan Vinsons Municipal Police Station, mantang nagpagirumdom ang PNP Bicol sa publiko na dainanggad magamit ni na o magibon ng pagsira asin maging responsible sa siring na bagay. Ito VP ang impormasyon ng sa kampo, ang Galero, DCG. Salamat, Ans, sa report. Ali po dyan sa luwas. Uy, sandali, may public service tig ditungkol sa gadan o
Pipaaram tabi sa gabos, amigos, amigas, mga relatives, mga dating katrabaho sa PNP na si Julian Jolay Santiada Bertomen, siya po mga tugang gadana, ang viewing mapon sa Biyernes, Agosto 20 hanggang 24 sa Mortuary Chapel sa likod kan Albay Cathedral. Ang lubong po sa Agosto 24 sa Forest Lake Memorial Park pagkatapos kang 9 a.m. na Misa di Requiem sa Albay Cathedral. Ang nagapaisip po mga tugang ang nabayaan na familia. Okay? I-text na po ang sa indong mga birthday greetings, mga tugang papasadahan tayo. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Renz Luna, nasa linya. Renz, good morning. Salamat tabi BP maray na agas na maray na agas ng mga parantabay sa mga tugan niya nga mga bareta kay po talagang maging alerta sa Mark sa tuyong kapalipotan lalo na namangunya na presenteng panahon dahil ang tasarong maestra na biktima rin pang-abas nagalakaw digdi sa sentro kan Daraga Kaswapon. Ang biktima na binbilan si Michelle Lopera Ilyamasares, 31 anyos sarong maestra at sa residente kan Busay Relocation Barangay Anislag Daraga Albay at sigunong di sa pulis sa blatter sa Daraga mantangan biktima nagdalakaw di sa sentro kana Daraga kana bigla na sana niya na-discover na sa iyang backpack bukas na sinura na ang tablet or sarong unit ng tablet na nagkakandida 10,000 pesos. Sa pag-follow up man kan mga kapulisan, sa nambitan ng incident na discovery na sarong duwang pinagtutubudan na di pa nabindi ng lalaki, ang pinagtuturong suspect sa nambitan ng pang-abas na kung saan pagkatapos buksan ang bag kay niyong biktima, tulos man duminulag ang mga suspect pasiring sa laog kan Daraga Public Market. Tugon man niyan sa dingin salaysay kan sarong nakasaksi na sarong vendor at siniyo nga pinagtaraman sa nambitan ng biktima sa unyan palagos pa mangiraray ang pangalap ng CCTV footages kan mga otoridad tanganing mamitbidan ang mga posibleng sospechado sa nambitan ng pangabas sa unyan nagbabalik na naman digdi sa sentro kan Daraga. Magdadal Bareta, Renz Luna, DCGB News. Paningit sa morning hirit. Salamat Ren sa report. Hali dyan sa lawas. Aram daw nindo mga tugang konsisay man ang nagpasimuno kan pagtatao ki homework o assignment sa mga estudyante. Kaso rin daw iya nagpuon. Iyo man ang gadali. Takan mga panahon da mga tugang kan mga nakaaging mga century. Kan pag-eskwela da, duman ang gad sana sa ngaya estudyante, so maestro, maestra. Pero aram daw nindo mga tugang kang 1843. Ingning sarong nagngangaran na Horace Mann. M-A-N-N, ang apelyido niya. Iyo pasaro siya mga tugang na Amerikanong politician asin sarong educational reformer. Nag-travel siya pasiring sa Prussia pang 1843. Nagatindir po nin saro na pagtiripon. Naka-inspire sa iyang pagtiripon mga tugang tapi nagibud asinda nin aktibidad. Asin pagkatapos kan aktibidad na ito, pinauli sinda sa senda mga tugang na pinag-iistaran. Asin pagkaaga, ipinagpapresenter sa senda, so ginibod sa endang aktibidad, halit duman sa meeting. Duman siya nakaisip nin paagi na pwede pala nagibon sa estudyante ang mga subjects o kaya homework na pwedeng sa harong gibuhon imbis na sa classroom. Iling mo na yan. Na-inspired ini mga tugang kan sinabi ng bagay kung kaya kan pag-uli niya mga tugang sa US ini po sa iya sa endang lugar ini po ipinag-implementer niya at ipinagsabay niya sa American education system. Yun na pala niyan adi pwede pala ngayang gibon ngayon na sa mga turo nga sa classroom daron sarong kapag uli niya daw sa US, isinabay niya ito, estilong ito mga tugang sa American Education System.
Pag ganyan, auso na sa tuya digdian mga homework, may assignment ngayon nagigibuho. Diba? Maski dahing pandemya, kanday pang kunyan, baga puro kita take home, diba? Puro kita online, diba? May homework manggiraray, pero maski yaong ka sa home. So tabi dyan nagpoon, mga tugang, kung nataigwa kita, yung mga homework na pinag-implementan ang mga eskwelahan, asin mga teachers. Manit sa morning hirit. 15 bago po magabot ang alas 6 ni Naga. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daibig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may pusog, may simpa. Kaya kada turo, bawing. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Iguaman na itabang, dito barangay. Kalamaton di Congressman, Fernando G. Rizaledo, kami. Hindi mo niyang produktibo, at mabalos mensahe mo. Kami ang mga kababaihang ibibig sa barangay sa Lusay, Binugatan, Albay. Inyo ini ang Tarungan Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Yan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Nagdato pa mo sa DZGB sa iba, si Henry M.
Oh, sige. Sandali lang. Digdi na muna kita sa mga text nindot. Magkaralampasan ta naman ini na mga muse greeting, budak mga reaksyon. Okay, good morning tabi sa gabos ng mga taga Burgos, Mabini, Daraga, Albay. Mga taga Burgos, Mabini. Yan. Good morning tabi. Aha. Taro pa sabi ni Jerry Aranya. Good morning Macedonian viewers, heriters, supporters. Very good news. My Henry Maceda is ano ito sa Pilipinas. Lalo na DCGB pampakalma kang stress, pampaugma at ano ito, pig accept ang gabos na mga suggestions at komento kan mga paradangog. Bad news, sana all. Pagibati po kay Pading Omar Barquilla, pamilya dyan sa Puro, Legazpi City. Shout out po sa Aranyas family all over the world, Lacandona Drive, Gogo. Okay? Good morning, Tabi. Pakigreet po happy birthday kay twins, sa twins, Christian Sandro and Cassandra Ador. And happy birthday, Tabi sa Indo. Maation ang nagbubulos na tubig kasubanggi sa nawasa sa Kabaga. Okay na? Oh, ay wala naman palang kibati sa mga sa number ta daw sa smart, ha? Lingon ta daw kung ano ang mga isusuni ako lini 43. Good morning sa kay security guard Aranya diyan po sa St. Rafael. Ano Ronald, napakapi mo lamang ini si security guard Aranya kay James Coffee. Ito kay James Coffee, tawan ta daw, doon ka maduman. Pumakal ka duman sa LCC kay James Coffee, tawa mo sa iya. Good morning, amigo. Diyan po sa St. Rafael, so sa Chancery. Good morning, Tabi. Happy birthday kay Doc Joey Bermondo Bibon Bitito. August 19, kang MHC at Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. Oy! Doc Joey! Happy birthday, Tabi. Birthday pala ni Doc Joey Bitito ngon yan, sa ano yan, Amazing 4. Tama, Ronald? Amazing 4. Happy birthday, Doc Joey. Enjoy, ha? Classmate, good morning. Pakibati po kami digdi sa Santa Florentina. Pamilya Agripa, Pamilya Arevalo, Pamilya Aranya, Pamilya Madronio, Pamilya Maraya. Good morning, Tabi, sa mga taga Santa Florentina. Pakigreet po sa Pamilya Ate ng Estanza. Happy birthday kay Joey Ate this coming August 24 from Chit Ate ng Estanza. Buda dakulon man po ang mga jumper digdi sa Marayawa, day po pigdidakop kan apek. Talaga? Ay, reklamo na nindo kay Kapitan. Happy birthday po kay Joseph Bosing Lonceras and to G. Lorenzana Maglente. And happy fiesta po sa Ramos family sa Buena Vista, Legazpi from G. Lorenzana. Good morning po. Pasalamat ako ta may tubig na Isos Chocolate talaga ang nagbubulo sa gripo. Makauya mo na, nagulpi na kababakal ki mineral water. Sana matapos na ining krisis na ini. Sabi ni Mayor Rosal halio na sa mga employee kang water district na dainin gibo sa toltol dakol dyan daiman gibo sige cellphone magibo ka iyan sa hiling ko daiman puro sa natara daiman po kayang karapatan ng alkalde maghali daiman siyang puder na magtanggal ki empleyado tabako naman iyan empleyado puda sa ano yan may due process baga ang sabi ni Mayor sa interview ko kasawapon tinaraman niya sa mga empleyadong iba buda sa mga official na kunday nga nindo kaya bakantiho na nindon sa inyong posisyon. Yan po so sabi niya. Dahil po siya nagtaram na halion niya. Ang sabi niya sa interview ko, tinaraman niya sa mga opisyalis na nagapadalagan sa LCWD. Kunday nga nindo kaya na ayoson ang trabaho nindo, bakantiho na ngayon nindoan sa inyong posisyon. Okay? Lahat man wala bolos kagabi nagripo dito sa EMS, Anaha, wala din po. O, kumusta ngon yan? Palan. Okay naman na di. Kabangan, dakol ang daya ilaw. Happy birthday kay Gishan Alvarado.
Happy birthday kay Manuel Joseph Rosi ng Sitio Ano ng Humapon, Legazpi City. Happy birthday kay Giancarlo ng Gabawan from Chitate. Okay, meron ba? Pakigreet po happy birthday sa tugang na si Nabunso Catherine Africa. Pa-shout din sa gabos ng mga taga-Poro Familia African na pirmi nagdadangog po sa programa Kandi si GB. Sabi ni Karen Salen ng Poro. Good morning, mga taga-Poro. Ate Kayen. Good morning, Ate Kayen. Sa mga taga-Daraga, mga taga-Bagong Bayan, paka-morning hirit daw Luluboy, good morning in heaven, Garibaga, nahaluyan ka sa Bakalan, Kipandizal. Ayun na naman na. Mag-Jim's Coffee na tabi, Tea Express po, bisita ka mo sa Baligan, Kamalig opening po sa aga. Ayos! Bugtakan mo dumani kay Jim's Coffee. Bugtakan mo kay Jim's Coffee, baka may gustong magkape, di. Sarong tirimpla na sana. Kami po sa tula-tula daing tubig maski diit. Oh. Good morning ka. Happy birthday kay Salvacion Garcia ng Sunrise Subdivision, Cruzada, Legazpi. Ali po kay Manay Merly Cáceres. Morning, primo. Garulate ka tabi. Eh, day man. Atab kita. Barangay Mauyod. Oh. Ang kolor kan tubig LCWD Chocolate pon pakasabanggi sa god ngunyan sobra nagibo-gibo kan Philhydro. Belated happy birthday kay Nana Nelly Guapo kan Santa Florentina Taisan Legazpi. Good morning Henry Maki Uy ang ngani posti sa Bagong Bayan Barangay 8 matutumba na day nailing aluyo ng aranihon sape. An makaali kang empleyado sa LCWD, management kang LCWD, period. Tama ining texter na ini. Kung bako, voluntary resignation. Diba? Digdi sa Barangay 8 sa likod kan Telecom, sige pagsulo ki basura in plastic, mabataon, daing tubig sa kabag. Ano naman kita? Dyan da sa Barangay 8, sa likod kan Telecom, dating Telecom, dyan baga ini sa may palaog sa, ano nga ini? Sa may, basta yan na palaog sa going to Barangay 16 yan. Kung halik ka rin sa Washington, saan dating ang Telecom, yaon sa wala. May nagaparasulo da dyan kibasura. Ano buda plastic. Terus ko mabata yung bagang plastic baga pagsusulo bata yan kutang plastic segregate baga yan tapos bibugtak sa sarong laogan pigo kolekta baga ang kan basurero. Ang sa tuya dyan ay marep sa Barangay 8 bata nga yadang tubig ay nako para surulo iko na lang ibugtak sa plastic na basura sa laogan ibasura ang plastic tapos tabi isegregate kitultol pigo ko ayang kan sa tuya na mga basurero diba digdi tabi sa Kabugaw wara tubig makaurag duwang aldaw na sa Kabaga at nawala ko pandayang tubig. Happy birthday po sa kuyang pinsan na si Roderick Apin. Salamat from Karen Salin ng Puro. Okay, sandali tayo lingunta daw sa mga greetings mga tugang sa iba pa niya to na platform. So sa mga nakatutok pa lang sa DCGB Live app, good morning Mas maray na mag-download ka mo tabi kan DCGB Live app sa sendong mga Android phone. Gari man sa nakamo nakadangog sa radyo. Gari man sa nakamo nakadangog sa radyo tabi. Mag-download po ka mo kaan. Morning, taga Barangay 619, stay safe, sabi ni Romel Babasoro. Sabi ni Lydia de la Torre Magdaong, good morning sa Gabos na sa mga taga-Banya. Jennifer Ordiz, pabati po sa pamilya Ordiz sa Masarawag. Eddie Oxina, pakisabihan ang mga may sadiring ayam sa gilid kan tinampo, nagakudan maninda, pinagkakatararaman na di. Pamilya Jacob, good morning, sabi ni Cariel Jacob Robledo. Ruby Moratalia, pa-shoutout po sa Okbina family sa Mayon Daraga Albay. Thank you. From Brunei Darussalam. Yeah. Karil Robredo sa mga taga Mayon Daraga Albay. Good morning daw. Good morning po sa mga taga Barangay Anislag. Sabi ni Agnes Llaneta.
Good day, digdi, grabe digdi sa likod kaning Telecom, Washington Drive, Sigan Sulo, bata grabe so ay sus ko ni nga ni parehong reklamo sige ngayaan Sulo, i-forward ko daw ini kay Kapitan, nganing mapariparo dyan, kay Kapitan Amorex, kaso hapon biglang urban na diit, nagsarabay suparong kan pigsusulo, susangaw kan daga na pigsusulo na may parong naguma na pigsusulo na plastik, mabataon po makulog sa payo asin alunan dungo pati alunan ngunyan tabi na aga na mamarong patabi ang sulo kan guma na plastik. Grabe man po ang tawong ini, marasa pa, bawal po bagay yan. Sige daw tayo, forward tayo ni kay Kapitan. Di at sinabi ng ang guma pati pag sinulo mo minabata, pakikuan tabi, dudugan ang kitubig, tapos doon na po magutro. Grateful Bread Store sa Baskaran, good morning tabi, sabi ni Kulit Russell. Alan Punado from Joseph Punado ng Bungaligaw. Mga good morning daw sa Virac Early Bird Tune, sabi ni John Porte. Okay na. O bueno. Henry totoo iyan na pigtix tabi sa tulo na. Mabataon talaga sunagsulo diyan kang plastik kasuapon o kasabanggi. Sa kabaga. Yan na palaog na dyan sa lugar naan. Sige daw tam, di ko aram kung kay Kapitan Inis. Sige, tayo forward ta. Para mapacheck yan Happy birthday po kay Arnel Rosin. Digdi sa barangay 4, Iguaman kinagsulo ki basura dahil man nasabihan ng opisyal kan barangay. Nasabi ka nagsulo, may pambayad manda sa multa. Yun mga kapilosopuan sa buhay, Ngayon, sir, madam, dahil po ko magsulo, tabawal po yan. Sige na ngayon, ito may pambayad man kami sa multa. Kauya man Katugangan mga bareta, susunod na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Radyo Malagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anain, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:03. News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, Alcalde Noel Rosal naghagad din pagsabot kan publiko na daipa nababakunahan. Vaccination rollout sa Tabaco City nagpapadagos ngunyan. Mix and match na pagbakuna, pag-aadalan pa. Estratehiya para maenganyar ang pagbakuna na magpabakuna ang publiko inilansar. Ebang Nasyon Search and Retrieval Operation sa mga biktima ng linog. Padagos ngunyan. Pinay Olympic gold medalist mapadagos kan sayang ensayo sa Malaysia. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Salog sa Bubulusan Libon na silted na. Inmarhay, Kapitan Francisco Miday nangangapudan sa mga ahensya de gobyerno na madragahan ang salog dahilan sa rarabasan daw nin pagbaha ang mga kabasan. Jimmy nasalita sa detalye. Naghagad din pagsabot kan publiko si Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City na magtaod-taod nguna lalo na ang mga dai pa lamang nababakunahan kontra sa COVID-19. Dayang sinabi na ini ang rason na dai pa man minaabot ang dugang na bakuna na nakatagama para sa Legazpi City. Sayang ipinaliwanag na tataonan ninda nasa
o tatawanan ang nasa A4 priority group para sa first dose, asin ang mga nasa listahan na may QR code na. Idinagdag pa ni Rizal na sa oras na mag-abot ang pagbabakuna ay ang bakuna, ipagpapadagos manggirari ang pagbakuna sa iba pang sektor kan sosyedad. Tanganing mas dakol na ang matudukan nin bakuna. Groundbreaking ceremony para sa water system kan Taysan Resettlement Site gigibuhon ngunya na daw. Ange Galero sa dagdag detalye. Ngunya na aldaw, alas 9 ng pagkaaga, gigibuhon ang groundbreaking ceremony kan water system na ibubugtak sa Taysan Resettlement Site kan Barangay Taysan, Legazpi City. Papanginutan mismo ni Alcalde Noel Rosal ang nasambitan ng aktibidad. Ngunya na aga, sintiglalauman na iba pa mga opisyalis ng gobyerno lokal magiging presente man. Haloy ng pinagplanuhan kan gobyerno lokal ng Legazpi na mabugtakan ng water system na nasabing lugar para makatabang sa uro aldaw na pagkabuhay kan mga residente sa lugar na kung magigirumduman iyo ang mga dati nang naging biktima kan Bagyong Riming na yung ipinaglipat sa Barangay Taysana. Kung babalikan man kan mga nakalihis na semana, ang water system man sa Bangkerohan Resettlement Site na inaugurara naman kan gobyerno lokal. Sigun kay Alcalde Rosal, sarong niyan sa mga prioridad nilang programa, iyo ang makapagbugtak ng mga water system lalo na ang mga nasa sur na barangay na kan syudad kan Legazpi. Tingnan na bareta ang Galero, DCCP. Nangapudan si Alcalde Crisel Lagman Luistro, kan Tabaco City sa nakatalaan na magresibinin bakuna ngunya na aldaw na mag-asikaso na tanganing dai tinda maatraso ni sa rason na may grupong nakakaresibin ng primerong dose nin Sinovac vaccine. Mantangan iba, nasa ikadawang dose nin bakuna, kasunod man kang gigibo na pagbabakuna sa Bicol University Tabaco Campus. Nangapudan man siya sa mga residentes na dapat kumpletohon ang bakuna, tanganing makatabang para makamtan ng herd immunity. Enot kaya sinabi ni Luistro na dapat na magpili nin bakuna ang mga residentes sa pagsasabi na kung ano ang yaon ini ang dapat na itudok sa mga recipientes. Commission on Election Legazpi padagos ang pangapudan sa mga baguhan na magiging botante. Al Armario sa detalye. Padagos pa ang mga pudan kan siga sa Pisiting Comelec na magparehistro na lalo ang mga baguhan na magiging botante na nagraning eleksyon sa taon. Sa informasyon kan City Comelec sa Panginot, Comelec Officer Attorney Michael Angelo Laurio, sagkod na sana sa September 30 na sunod na bulan pwedeng magparehistro. Iimbitaran lalo ang mga 18 anyos o 18 anyos na magparehistro. School ID man sana ang requisitos o kung nadahiman pwedeng birth certificate na magapatunay na sila 18 anyos na. Sa kanyan, ang Comelec padagos pa ang registrasyon kaya pangapunan ninda na mag-iskusar na ang mga magiging baguhan na botante. Alarmario, DCGB. Pigahalat kan lokal na gobyerno kang Legazpi ang pag-abot kan mga dugang na bakuna para may pagpadagos ang pagbakuna sa mga nasa A4 category na makapagparehistro na sa Legazpi City Electronic Immunization Registry. Sigon kay Alcalde Noel Rosal, ipaprioridad na mabakunahan ang mga essential workers dahil sa dakulang tabang ini sa ekonomiya kan syudad. Sinabi ni Rosal na nahaluyon ang pagbakuna sa nasabing kategorya dahil kulang man ang bakunang nag-aabot as in dakol ang nakapagparehistro sa QR code. Magpapautob man ang syudad din scheduling para maakomodar as in mabakunahan ang mga Legazpeño mientras na nagpapadagos pa man giraray ang pagbakuna sa mga senior citizen, frontline workers as in persons with comorbidities. Sinabi ni Rosal na mantiniron ang kan publiko ang pagsunod sa health protocols dahil sa padagos sa paglangkaw kang kaso ng COVID-19 sa kataraning na riyon as in National Capital Region. Mga aki sa laog pakantulak nin sarong ina dai paman nin pag-aadal kun ini naulakitan man nin COVID-19. Tigon po yan sa Department of Health. Lowens Barcena sa detalye.
Daipa ni napapatunayan na ang sarong aki na ipinangidam pa sa laog kan sarong ina na ulakita naman ng COVID-19. Ini ang ipinagunambitan ni Department of Health o DOH Regional Epidemiologist and Surveillance Unit Head Dr. Aurora Daluro sa DCGB News na iyo ini ang nagluluwas sa pag-aadal kan UNICEF na daipanin manunutaran na maski ang umboy sa laog kan tulak ning sarong ina natatamaan naman nin nasabindang o kaya ka nasambitan ng helang. Alagad pataan ni Daluro na ang mga ina mismong nangingidam dai maging kampante magsunod man giraray sa minimum health protocols aron kan pagsulot nin face mask, face shield, pag-iwas sa urmol-umol asin matatawong lugar, paghugas ting kamot asin pagdara ning alcohol asin iba pa ngani na makaiwas na mahawaan kan COVID-19. Kung may sintomas na nin COVID-19 dapat ang mga bados sigun kay Daluro magpa-check up tulos dai magduwa-duwa ngani na mapugulan ang paglalakan maraot na kamugtakan kan salud. Sigun kay Daluro, ang pag-iingat man sana ang pinakang solusyon para makaiwas sa COVID-19. Sigun sa iya, totoo ini asin bako utik-utik. Dagdag na Bareta, ako po si LDB. Sarong wanted na persona arestado na sa kan mga otoridad sa Daraga Albay. Renz Luna sa report. Ang sarong persona o wanted na persona digdi sa Daraga Albay sa kaso nga panggadang resulta kan sarong aksidente. Ang suspect na midman na si Angelo Grande Mapa, 34 anyos, miagom sa tricycle driver, presidente ng Purok 6 Barangay Bagong Bayan na Daraga Albay. Sa bisa ni mandamiento de arresto na kung saan inarestar ang nabitan ng suspect digdi sa Bagtang Road, Barangay Sagpon, Daraga Albay sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Asin may pinagrekomendar na piyansa na maabot sa 30,000 pesos sa kunyan ang persona na nasa ipaturo naman kan Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Yan naman nagkita para tayo sa luwas. Franz Luna, DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya itong mga baretang unyan sa lado lokal, Jomar Bien, may drama ni istorya. Hali dyan sa Primer Distrito, Canalba. Salamat BP, sarong 75 anyos na kauma ang arestado digdi sa Bakakay dahilan sa kasong rape ang Spitsado, mayagom, residente kan Barangay Basud, Bakakay Albay. Siya na hampang sa kasong rape ka nakalihis pang 2007 o 14 taon na nakakalihis. Ang naunambitan na suspitsado matapos maaraman na siya iyuan na may pigampang ng kasong rape, iyuan nagdulag. Alaga dahilan sa may gus na pagtiktik kan Bakakay Pulis na susugning daini sa Barangay Magadap, Minalaba, Camarines Sur kung saan kasuod mang hapon duman ini na-arestar. Ini iyuan na nasa kustodiya na kan Bakakay Pulis para papaggambangon sa korte kan sa iyang kaso. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Oras sa Pilipinas, mga tugang 14 makalipas ang alas 6 ni Naga. Iba pang mga bareta, makalipas lang po kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Big moment ni Mommy! Explain mo! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo Plus sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy ready to nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Sunday Light. Uy! Musta? Ito, si Bes. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso
piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Remicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, your success, our word. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bawat? Aray! May alaga kang maasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang, nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kawawang batay mo ko hinika para na salbay plema. May halamang maging nagkaula ng papay. Ang tawagin ay lagundi. Nasa Paris Marquis yan. Sarap mo sa orange. Sa ubo ng Bimbi Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Ginaw po. Sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Lagundi, Lemex. Defex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makaka
nakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banak sa baga. Kulugan bagyo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banak sa abak. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. TV News Express. News Express. TV News Express. Mga tugang, oras po sa Pilipinas, alas 6:20. Padagos ang mga bareta, pinag-aadalan ngunyan ang posibilidad na paggamit ng ibang brand kan COVID-19 vaccine sa mga inotang nakaresibin ni Sputnik V sa first dose. Sigon kay Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, nasaro sa pinagkukonsiderar ninda natawanan kompleto na doses o duwang dose ni nagkapirang bakuna ang nakaresibi kan first dose kan Sputnik V. Inot kay ni sinabi ni Galvez na pwede man nagamiton ang bakuna kang AstraZeneca lalo na kung magkakaigwanin delay sa pag-abot kang Russian-made na vaccine. Pinagrekomendar po kan Department of Health ang paggamit ng surgical mask sa mga lugar na mas halangkaw ang kaso ng COVID-19 imbes na cloth mask. Ini ang sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere susugban sa rekomendasyon kan WHO dahil sa nagdadakol na kaso ng COVID-19 as in new variants. Apisar kay ini ang rekomendasyon kan WHO padagos man napig-adalan ini kan lokal na mga eksperto sa nasyon. Tirawan din doon ni Vergere na ang mga medical grade mask makakataon ng proteksyon dahil sa nakadesinyo ini sa na para kontrahon ang virus. Piglinaw man kan Health Department na dahil kaya ini pigasabing daing kakayahan na magtaon ng proteksyon ang paggamit nin cloth mask. Hinagad kan mga pediatrician sa mga adult na magpabakuna na tanganing maprotehiran ang sa indang mga aki sa harong. Sa tao ini kan pagitaas kan kaso ng COVID-19 sa kakian dahil sa Delta variant kan coronavirus. Inot ang sinabi kan PGH na maabot sa 10% ang kabilugan kan kaso ng COVID-19 sa nasyon mga kakian. Dahilan digdi ipinagbubuso ni Dr. Ana Ong Lim, miyembro kan Technical Advisory Group kan DOH na ang pig-apod na cocoon strategy kung sa inigwang full protection kontra sa COVID-19 ang mga adulto mantang padagos na nagsusunod sa minimum health protocols para day makaulakit o maka-infect sa mga aki. Ang bakuna, sigon sa iya, saro sa mga layer kang proteksyon na pwedeng pakinabangan o ko kasalida kundi dugang na proteksyon. Tinawanin doon ni Dr. Mary Ann Bonye, Presidente kan Pediatrics Infectious Disease Society of the Philippines, na kapag nabakunahan na ang gabos na mga adults na kaibahan kan mga aki sarong indirectly bako pa man direkta na mapoprotehiran ang mga aki digdi. Piglansar kan gobyerno ang bagong estratehiya para mas na maenganyar ang publiko na magpabakuna kontra sa COVID-19. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, apo doon ining A2 Priority Group +1 as in A3 +1 vaccination strategy. Gustong sabihin kay ni pwedeng mag-ibanin sarong individual na nasa sa indang priority group para sabay sindang matudukan in COVID-19 vaccine. Officer kay ni piglino ni Vergere na bako gabos na nasa A3 category, pwede sa bagong pulisiya. Sinabi niyang sulabenteng ang mga may helang as hindi kayang magdumanin solo sa mga vaccination centers ang tutugutan sa A3 priority group. Sinupla kan mga senador ang pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III na winarak kan Commission on Audit
ang Department of Health dahil sa pigasabing deficiencies sa paggamit kan 67.3 billion pesos na pondo sa pagresponde sa COVID-19 pandemic sa hearing kan Senate Blue Ribbon Committee. Tirawan doon ni Senador Richard Gordon na dahil winarakan ko ang DOH sa nasabing 2020 audit report. Sinabi niyang pigigibo sa nakankuwaan sa indang trabaho asin tinawananin pagkakataon si Doke asin Department of Health na simbagon asin ariglaron ang nahiling na problema sa fondo kan ahensya. Sinabi man ni Senador Hontiveros na bako ini pa-contest kung sain o kung anong ahensya ang dakol ang pigigibo pinaka mapagal asin o pinaka pagal asin makaherak issue ini sa paninimbagan sa pagutob sa trabaho asin ang pangako ususog sa lay. Kung may nawarak man ngunya na pandemya, ini iyo ang kabuhayan asin futuro kan milyon-milyon na mga Pilipino. Nagpositibo sa COVID-19 si dating Health Secretary ngunyan Congresswoman Janet Garin. Sigon kay Garin, inabisuhan siya kan sayang doktor na mag-home quarantine matapos mahilinganin nagkaperang mild symptoms kanasabing virus arog kan sipon, abo, kalentura asin chill. Sinabi ni Garin na nakapag-abiso naman siya sa mga nakasalak niya na mag-quarantine naman asin tutukan ang mga sintomas kan COVID-19. Tiwala si Garin na dahil malalaan sa iyang sintomas maski paigwas siyang asthma, hypertension asin Raynaud disease. Oras sa Pilipinas, alas 6:25. TV News Express. News Express. TV News Express. Oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Sulit Pack. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makwa ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Mas sigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Ang pinagalan, kinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayak. The Red Horse, kada turo, may sirap, may pusog, may simpa. Kaya kada turo, bawig. Pusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ipapa-smart padala si Mama. Saan pa kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala. Ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kaya-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. TV News Express. News Express. TV News Express. Mga tugang, padagos ang paghahanap sa mga survivors sa nangyaring mahiwasan na linog sa Haiti na guminadanin sobra 1 milyon katawo apera sa diring kamot. Guminamit nin mga rescuers nin heavy equipment para maghanap nin mga nakaligtas. Serarom kan nagaba na mga edifisyo, dumang aldaw matapos ang